Берекенің бастауы бірлік деген Ақтөбе жұрты көрікті шаһардың көшелерінде тойды маңға айналдырды. Айтулы мерекеге арналған салтанат ескі қала бөлігіндегі Пушкин саябағында да аталып өтті. Мұнда жиналғандардың қарасы көп. Өнерпаздар ән айтып бейбелеп, жалпы халықтық мейрамда дәстүр мен салтқа толы түрлі қойылымдар ұсынды. Көрермендер саябақ ішінде толы болды. Тұрғындар ақжарма тілектерін айтып жатты. Бүкіл елімізді, ақтөбеліктерді, Ақтөбе жұртын шын жүректен мерейтойымен құттықтағым келеді. Әрқашан осы бақытты өмір тілеймін бәріне де, барша халыққа. Бірліктің арқасында болып жатқан бейбіт өміріміз мәңгі болсын. Бірлік болсын, денсаулық болсын, бүкіл қазақстандық мейрамдарым құтты болсын. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын.